Үөһээ Бүлүү улууһугар уон ахсыс үйэ хаҥатыгар Ургуулукка кийиит буолан үктэн кэлбит Алексеева Анна Алексеевна бу чаппарааҕын көрөҕүт эһиги. Бу билин бу баччааҥҥа диэри бу дьэ үчүгэй туох баар ойуута барыта бу көстөр гына сохранить буолбут. Бу маны көмүс сүүтүк түмсүү иистэнньэҥэ Долгунова Раиса Семеновна эбэтин эбэтин бас билиитэ. Ону биһиги көмүс сүүтүктэр 18 сыллаахха хаҥардаммыт, оруобуна копиятын оҥороммут бу олохтоох музейбытыгар туттардыбыт. Бу, бу чаппараах копията бу. Мантыкпыт икки кычымнаах уонна биир лэпсэлээх. Бу биһиги Үөһээ Бүлүүлэр чаппараахпыт. Чаппараах диэн ат самыытын сабар гына ыҥыыр кэннигэр тиэрбэстэргэ холбуу баайыллар. Бу маннык тирииннэн. Үөһээ өттүн кэтитэ 65-70 сантиметр. Ойоҕос өттүн уһуна 85 сантиметр, аллараа өттүн кэтитэ 135-104 сантиметр кээмэйдээх буолар. Ону эһиги бу Дьөһөгөй оҕотун маанылаах имэҕэ диэн кинигэҕэ көрөҥҥүт үөрэниэххитин сөп. Бу кинигэҕэ туох баар размера барыта, хайдах ханнык тимирдэр, бөлтөгөрдөр тигиллэрэ ыйылла сылдьар. Чаппараах тигэргэ чаппараах бу маннык сүрүн үс өҥтөн турар. Ортоку өҥ хараҥа кыһыл, бу уоллаах кыыс аал дьиэ-уот тэринэн аал уоттарын оттунар бэлиэлэрэ. Бу ол кэнниттэн хара өҥ кэлэр. Хара өҥ буортан тирэхтээх буоллуннар диэн бэлиэни көрдөрөр. Онтон үһүс өҥмүт Дьэ бу ыаллар 9 үйэ тухары торҕо буруолары унаара турдун, кэнчээри ыччаттара кэҥии турдун диэни көрдөрөр бу олох сырдык чээлэй күөх кыһылынан түмүктэнэр чаппараах. Кини чаппараах ойуулара үксүн сүрэх, ханнык сир чаппарааҕа буоларыттан тутулуктаах. Биһиги эһиил буолаары турар олоҥхобут ыһыаҕар бэйэбит бу Бүлүүбүт Бүлүү эҥээр чаппарааҕын тигэн, көрдөрөн, бу Үөһээ Бүлүүбүтүгэр баар чаппараахтары үөрэтэн, тигэн көрдөрөрбүт буоллар ордук буолуох этэ. Бүлүү чаппарааҕыгар туох атын киэргэлигэр Туох уратылааҕый диэтэххитинэ, 70 сылларга Мандар Уус Бүлүүгэ кэлэ сылдьан көрдөрбүтүнэн биһиги аппыт ыҥыырыгар ууруллар лэпсэ кутуруктаах буолар эбит. Бу кутурук айан биир уоллааҕын көрдөрөр диэн быһаарар Мандар Уус. Уонна Кэнтиккэ баар Баай Батаакап Чаппарааҕа Ороһу народнай педагогиятын музейыгар эмиэ үчүгэйкээн чаппараах ыйанан турар уонна оттон хас биирдии нэһилиэк түмэллэригэр чаппараахтар бааллара чуоккай. Чаппараах бу ат самыытыгар ууруллар чаппараах икки кычымнаах ойоҕосторугар уонна бу ыҥыырга ууруллар лэпсэлээх буолар. Ол аата үс сүрүн чаастан турар. Аны чаппарааҕы араастаан тигиэххэ сөп. Тимирдээн тигиэххэ сөп, холобура бу чаппараах курдук. Ону тимирдээн тигэргитигэр эһиги туоххутун маннык ойууннан саҕалаан тигэҕит. Бу, бу, бу ойууларга тимирдэр ууруллаллар. Онтон бу чаппараах бу Үөһээ Бүлүү чаппарааҕа бу кыбытыылаах тигиинэн тигиллибит. Икки кычыма лэпсэтэ. Аны туран, Өссө тигиэххэ сөп чаппарааҕы вышивканнан. Ону вышивканнан тигэргэ эһиэхэ бу маннык кэтит ойуулаах оһуор наада. Бу маннык. Дьэ бу оһуоргутунан көрөҥҥүт эһиги саптаргытын уларытан биэрэн иһэҕит. Аан маҥнай тигэргитигэр кэннигэр бу маннык таҥас халыҥ таҥас тутаҕыт. Бу маннык халыҥ таҥас двунит диэн билигин мааппаҕа атыыланар, холуста курдук. Ол онно ойуугутун түһэрэн бараҥҥыт, маны массыынаннан да сүүрдүөххэ сөп, улахан иһиккэ туруоран, эбэтэр илииннэн тигэн таһаарыахха сөп основной ойуутун. Дьэ бу тигиллэн таххыбыта бу маннык ойуу буолан таххар. Бу ойуустун дьэ биһиги аны быыһабайбытын хаалыыбыт. Мин, мин эһиэхэ билигин таҥалайды анньыыны көрдөрүөм. Таҥалайды диэн ол аата бу вышивканы тикпитин кэнниттэн кини ойуута балык таҥалайыгар майгынныыр курдук буолан таххар. Маны тигэрбэр мин түөд өттүгэр квадрат түөд өттүгэр иннэбин анньабын. Бастым, Эмиэ бу өттүттэн аллараннан кэллим. Уонна бу үөһээ таххаммын түмүктээтим. Билигин иккис тигэрбэр маарыын тикпитим аллараа өттүгэр үөһээҕэ тигэбин бу. Уонна син биир тикпит сирбэр манна кэккэлэччи барабын. Хайдах тикпиппиний даҕаны, ол аата мин аллараа түгэр тиктим. Иккис тикпиппин үөһээ өттүтүнэн бардым. Бу. Дьэ бу маннык тигэн истэххэ даайы ойуута, таҥалай ойуута таххан кэлэр. Кытыытын буоллаҕына атын өҥүнэн, желательно һырдык өҥүнэн эмиэ уктаалыы анньыынан тигиэххэ сөп. Дьэ бу таҥалай анньыыта бу буолан таххан кэллэ. Дьэ маннык тигэҥҥин араас өҥү туттуоххутун сөп, только наһаа бу туохха бассар от күөх, араҕас, кыһыл өҥнөр бассаллар. Уонна бу биһиги Үөһээ Бүлүүлэр Олоҥхо ыһыаҕар бэйэбит Үөһээ Бүлүүбүт оһуорун мандарын көрдөрөрбүт буоллар, дьэ олус үчүгэй буолуо этэ. Ити туохтуу тигиллибит бу вышивканнан тигиллибит холобура чаппараах кычыма быһыйдьар. Оһуордаргытын ыларгытыгар эһиги Мандар Уус кинигэтигэр Кэнтиккэ кэлэ сылдьан хаартыскаҕа түһэрэн хаалларбыт үс, үс уруһуйа баар. Онтон биир уруһуйдаммыт чаппараах түмэлгэ олох уох. Ити баай батаака бэрэкиэнэ хаалан турар эбит. Кэнтик музейыгар. Онуттан нэһилиэктэр аайы бары түмэллээххит, онон бэйэҕит нэһилиэккит чаппарааҕын тугун үтүктэн, ойуутун, оһуорун үтүктэн, чахчы бу биһиги Үөһээ Бүлүүлэр ойуубут диэн көрдөрөргүт олус үчүгэй буолуо этэ.